sko. Þetta bara spilning og fjórir. Þetta svo fyndið sko. En ef þú fer hérna... Ekki, bara völlurinn skafaskilning. Ok, ég skal snart. Ég ætla að... Hvort eitthvað er búin að stela? Já. Og kemstu? Og ekki við gott. Þú hittar bara upp í leiknum.
virkandi. Finn bótti. Finn ekki blí. Já. Ég var að henda hann út. Kemur, já. Það væri gott sko. Það er svo einfalt. Þú séð þetta núna? Blöytir. Já. Ég sé það oft frá hættunum sem Já. Já, jú, þessi hefur svona. Já. Er þetta svona? Já. Hvernig er þetta yfir eitthvað að horfa lítið?
kaffi fyrir annan leik. Var það ekki skítið núna? Fyrst og síðast á döðinu? Já. Nei, þú er mjög vík. Það byrjaði með eitthvað svona. Það var í júní. Já, ekki frábært sko. Já, Tryggvi var mjög góður sko. Já. Hann búið það. Það rættist það svo. Já, pínu pínu. Nei, þú. Það er ekki. Það er þú. Já, býttu, spilum við svona? Já, svona. Ó, ég var að gleyma því. Já, vel séð. Já, nei. Ég veit það ekki. Já, erum við þarna. Það skiptir frá kalla á hvenna. Bragi verður okkur. Já. Ég held það sko. Hann er svo... Jæja, nú erum við byrjað að hylja þig. Þú veitir það, sko, þegar þú veitir það. Já, það var fórir alveg að vera okkur fórir að vera hann. Já. Þú voru bara eitthvað að horfa og þær voru ekki. Já, bara það frækt típur sko. Já. En ég er ekki svo mikið í sko.
var bara út allt og hann bara pakkaði mig saman. Hann bara nýtti sér pappinu frá leikinn. vesen sko. Já, versnar ekkert. Það skánar ekkert. Nei, ég er bara... Þú ert svona sko? Já, ég er búin að tösku nógu í fólkjum. Það var mikið. Rýmistöndum var alveg færri frí. Já, ég fór upp í sund í gær og... Júli. Já. Og hann gífaði í. Gerði einhvern smá misjætt að hann ramir eftir gær. Já, ætlum að kaupa einmitt þær carbonara. Hann er ekki til.
þau vorum að gera það, þá glemdi núna bara í pottinu. Þannig að þær eru alveg svona ósónar. Já, þetta fór bara beint núna. Þetta var alltaf svantilega. Já, það var hitt ykkur. Lyfta með þess. Ekki veit það. Nei, alls ekki sko. Maybe someone can change with them. Anna, heldur einhver möguleik að þið geta skipt við Sóldís á Heiðarleiknum þegar við erum að keppa núna?
daginn. daginn. Bara hér.
hérna Arnar.
A lot of boys. Out here, shit.
Jest nie pada, jest
Var ekki með annan póka þá? Nennir að taka með þér stóran flakkara?
Svo skal ég koma og panta borgar með þér. Ég gafst upp bara leið og ég fann þetta og bara
Ha?
Les digo, ¿no? Jugar Solvi. Porque él se hace así para la cola, porque si no se hace no. Bro! This goes fast. No me ha hecho caso. What's the phone? Can you pay? Ah, it's my phone. I have both the phones. Yeah.
Herru, takk kærlega fyrir lárið. Já, ekki máli. Takk fyrir lítið. Hvaða höfn? Nei, Já, nei, þeir leikir svo ég. Það er alveg stundum hálfur. 750 og við stöðsum. Tímon, gerð það! Ef ég veið með Tímon á mér, þú mætir bara með.
eru ákveðin leikir í bara volleyball læra eitthvað og laka eitthvað inn og gera
Jæja. Enn eitt titillinn í íþróttagöngunum núna. Æi! Herru, þá er ég búið með þessi íþróttagöngunum. Ég stíðast í maður á mótaröðu. Ég eftir bara búið í landslið áhugamanna. Landslið byrjanda. Bakker, þetta var þess að ég sagði þér, þú sagði viltu spila ég bara, ég get ekki að vera til. Þetta var svo dóður, þetta var Settu því ástæðum
vinna þá leik. Gerir þetta svo gott við hann.
þetta? Já, ekki. Selur velun á hann, selur manni. Það er bara, ég getur alltaf. Nei, ég reynir það, sko. Ég sé ekki að það var.
Já, sofaðu. Alltaf hafa. Niet zo hard. Hallo. Hata meteliä vielä loppaa. Kyllähän mulla olisi myös
tíma að keyra. Hósson, ekki tækilega. Jú. Gifti sig fyrir húsum. Ég sagði, í lók dagsins í gær, þá var ég leik.
Þeir gera það. Hvað á það að vera hátt? 43. Þú verður bara að mæla á endan.
Fín móttaka.
Ég ætlaði að hitta hann í gúðlega bara.
lína! Áfram. Ég ætta. Aftur. Thomas, góði þú. Getur það ekki tímátti? Nei, það er svo lítið. Nei? Það er svo lítið eftir að segja ekki. Jú. Ég er ríkur. Móttaka ég sko. Hann bara að bíða í miðjunni þá fyrir að gera eitthvað. Móttaka. Það lokk inn á móttaka.
þetta bara hér, svo röðum við brennist. Og fínaði, og góðnaði og þú veist það er bara að vera hérna sko beint á hitanum og þú slökk.
vörn, Tómas. Já, það er náttúrulega eitthvað að velta við það, en það er kannski góð í fólk. Það er bara að velta við það.
Viki! Áfram, verjum. Læla. Ég! Ekki, blóð, Líla! Grá. Já.
Varri stóð svona og því að völdum að hafa til að bíða eftir í spilinu. En ég hafði enga tíma til að fara aftur, það er málið. Hvað er það vítu? Yes, sir. Já. Ó, Það var jumpsetting. Var það ekki alveg? Shit, hvað var flott maður. Now it's...